Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, íba Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 19 tarík November 2025. Aijjar hóboror surhí. WP RRC r boitók Rohingyare modot goríbar. Saudi Arob Amerikar taallukot decóre torki goríbar bisnes. Mok hátiyar dóijje Dayo ziyólot Rohingyar rihái. Bangladecór hókumotor aró Cek Hasina Kamaloré Interpolottú dóribar. Europe Union insaniyotor dhair modot Rohingya refugee. Bangladecór mas maroiyar Mok hátiyar dóijje Dayor hátot gireftar. UN Security Councilor faisala Gazare torki goríbar. Cainar hókumotot sáñt Bormar militarir but. Aijjar hóboror húlasa. Bangladec Cox's Bazar 33án kemor bútore asé de Rohingya refugee ókkolore cántir torofódde izzotor sáñte rakí basai loiyéne modot goríbolla buli héndilla Bangladecór hókumotor zibá RRC, Refugee Relief Repatriation Commissioner zimmadar Mister Rahman edde WFP World Food Programor Director Mister John loiyéne mocwara goijjé de íba modé Rohingya refugee ókkolottún lagedde héndilla modot edde kemor bútore cánti boni aibólla de héndilla perecani ókkol loi Rohingya ókkolottún zindigi hára foredde hínottún homaiyéne kemor atara foredde WFP de Bangladecór hókumot loi mili Rohingyalla lagatar modé modot gorí zaibolla de héndilla ehónor thaimor modé Arkan Stateottún becabeci zulum háiyéne din bodin noiya gólodde héndilla Rohingya refugeer uore yó mumkin modot gorí zaibolla buli WFP r torfóttun kucíc gorí Rohingyar hálotor uore diyan diyéne Bangladec loi mili zaibar asé buli yó hoiyé. Yián óiye de WFP report. Indam Saudi Arob hókumotor bacá King Salman bin Abdul Aziz Al Saud de Saudi Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salman Amerikanor White House or modé sófor goijjé de íba modé Amerikanor hókumotor President Donald Trump de Amerikanor hókumotor ministry ókkol loiyéne mocwara goijjé de íba modé Kingdom Saudi Arabor hókumotor Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salman Amerikanor sófor goijjé de yiánor uore híbare becabeci cúkuriya de mubarek zanai de híyanor fúañti Amerika de Saudi Arob loiyéne héndilla duni decór bútore guzori giyé de íba modé US dollar 600 billionor uore foijjonto héndilla deal gorí zaibolla razi robbot óileyo ehónor thaimor modé President Donald Trump de héndilla MBS loi mocwara goijjé de íba modé US dollar 1 trillionor uore foijjonto héndilla Saudi Arobe mumkin decóre torki goríbolla de AI technology de nuclear weapons de héndilla aró zinniki héndilla F-35 hawai jahaz inore yó mumkin loi zaibolla toiyarit loibo ar duni decóre cántir torof goi tejarar uore de Palestin Gazar mamalare yó hól goríbolla toiyarit loibo buli yó hoiyé. Yián óiye de US report. Myanmar Arkan State Maungdaw cóoror Kren Shan hóde zaga híyanor elakar bútottin Mok hátiyar dóijjore zaiye héndilla ARSA de military council de oinno mamala loi taallukot asé buli hoi bon gorí rakí lamba thaim foijjonto ziyólor modé rakíl de héndilla Rohingya 10 zonore aziya Mok hátiyar dóijjore Dayor torfóttun ziyólottún eri diyé buli yó Arkan Times modé Maungdawr bútottin report goijjé de yián zana giyé. Aró becabeci héndilla Rohingya ókkol ziyólor bútore fori asé ar hítara biyaram loidde hána fina loi becabeci sinta de perecani hálotor modé mukabela gorá foredde híyanor fúañti ehónor thaimor modé Maungdawr elakar modé military councilor kanun accíl de thaimor modé héndilla Rohingya ókkolottún honó ekzonottú tax noloileyó ehónor thaimor modé héndilla zaga zobinor tax lor buli yó héndilla Arkan Times modé Maungdawr bútottin riport goijjé dé yíanor fúañti no. Hénde Mok hátiyar dóijjore zaiyedde, Rohingyar hátiyar dóijjore zaiyedde dormiyanor mazé beca beci ferecani hálot loi mukabela gorá foredde yíanor fúañti no. Maungdor elakar mazé asé dé Rohingya ókkolor uore beca beci héndilla hóraf nozor loi saádde yíanor fúañti no. Mumika Arakan State Maungdor elakar mazé Rohingya ókkol héndilla beca beci dure aza goitté sinta báfona mazé ferecanit asé buli yó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar riport. Bangladesh Awami League furan Prime Minister Sheikh Hasina ar híbar sáti Home Minister Asaduzzaman Khan Kamal e héndilla zibá niki fura Bangladecor fulicor zimmadar Abdullah Mamun hoóde ítarare Bangladecor ziyán International Crimes Tribunal adalotor torfóttun héndilla Sheikh Hasina de Home Minister Kamal duizonoré mootor sáñta fáñsir hókum goijjé dé yíanor fúañti no. Ekzonoré 5 bosór ziyól marileyó Sheikh Hasina de Kamaloré mumikká Indiyar mazé zai ehón zaga loileyó ítararé mumikká dóri ana Bangladecót foóñsai di sáñta dibolla buli Bangladecor adalotor zimmadar loiyaror torfóttun fura duniyar international zibá Interpol fulicor hañsé dorhás goijjé ar Sheikh Hasina de Kamaloré wafes aní dibolla yó tarár hañsé mumikká mabelaré kucíc gorí ana dóribolla toiyar ói Interpolor modot saibó buli yó hoiyé. Yían óiye dé Bangladesh riport. European Unionor High Commissioner Managementor zimmadar Mrs Lee Harvey or torfóttun Bangladesh Cox's Bazar kemot de héndilla Arakan State or mazé duk fadde e Rohingya ókkolor mabelaré hól goríbolla de Rohingya refugee ókkoloré modot goríbolla buli European Unionor torfóttun lagatar mazé kucíc gorí zaibo buli yó Mrs Lee Harvey or torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti no. Ehónor thaimor mazé Arakan State or bútore military council de Mok hátiyar dóijjore zaiyedde dunúar torfóttun Rohingyar azazi, decor right de, decor citizenship de, fottikkán basic human rights ore héndilla inkar goijjé. Dunúaye Rohingyar uore lagatar mazé zulum goré, Rohingya ókkolottún mojbur ói héndilla ate face decót de refugee hálot de beca beci dukkór hálotor mazé zindigi hára foredde e Rohingya ókkoloré modot goríbolla buli European Union de héndilla aró insaniyotor hókor daiye lagatar mazé kucíc gorí modot gorí zaibolla toiyarit loibo ar Rohingyar uore óiye dé zulumor uore bisar roi faibolla de Rohingya zulumoré bon goríbolla yó dorhás goijjé. Yían óiye dé EU riport. Bangladeci mas saiyóna fet fale de héndilla kessú mas maroiya Arakan State or doriya saidor mazé sur gorí bekanuni goliyóna mas saádde héndilla kessú Bangladeci manúicoré Mok hátiyar dóijjore zai Arakan State or bútottun gireftar goijjé dé ér bútore 16 zonor uore foijjonto asé dé yíanor fúañti no. Guzori giyé dé háftar mazé yó beca beci Bangladeci ókkol Arakan State doriya saidor mazé sur gorí mas saádde ítararé gireftar gorí na héndilla Bangladecor hókumotoré BGB de Mok hátiyar dóijjore dhaile razi robbo de sáñte eri diya aileyó héndilla Bangladecor hókumotoré yar age yó mana goijjé héndilla sur gorí mas no saibólla ar saádde óile hítararé sokto sáñta di zaibo buli yó Mok hátiyar dóijjore daiye Bangladecor hókumotoré húñcari goijjé dé yíanor fúañti no. Ehónor thaimor mazé Bangladeci mas saiya dóra háiye dé ítararé kanunor torof sáñta di zaibo buli yó Mok hátiyar dóijjore daiye elan goijjé dé yíanor fúañti no. Bangladecor hókumotoré mana gorí baade yó héndilla kessú Bangladeci manúic ókkol bekanuni golodde yían ekkán duni decor dormiyanor mazé ferecani foida óde héndilla ekkán ham gorér buli yó kessú Mogor dai siyasi ókkole sinta gorér. Yían óiye dé Myanmar riport. ASEAN decor furan sodar Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahim de Malaysiar Foreign Minister torfóttun ASEAN decor bútore lamba thaim foijjonto ferecani hálotor mazé mukabela gorá foredde Bormar mabelaré héndilla Malaysiaye corot baindé dé hé mutabek Filipinor hókumotor President Marcosor Foreign Minister Lazaror torfóttun Malaysiar torki loiyóna, Malaysiar point loiyóna, mumikká Bormar mabelaré hól goríbolla buli lagatar mazé kucíc gorí Filipinor hókumote zaibo buli yó aziya kanuni elan goijjé. Endilla ASEANor fañssán corotor uore Bormar torfóttun furafuri diyan dibolla de Bormar zalem military councilor daiye decor radar presidentor bút goríbo hoódde héndilla hálotoré mazé saibólla dhái uggúa Malaysiare foóñsaibólla hoóide íbayó mumkin Malaysiaye nofoóñsaibo, ar Bormar military bút gorédde íba kanunor torof bút noódde héndilla yó dehá zar buli yó becá-becí insaniyotor hókor dhaiye Bormar militaryre hossúrbon diyé dé híyanor fúañti. Héndilla ASEANor noiya sodor Filipinor hókumotor hottún zimma loiyé dé íba mazé furafuri Malaysiar torika loina Bormar mamalare hól goríbolla zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé ASEAN Filipinor report. UN Security Council or mazé Folostín Gazar mamalare torki gorí zaibolla buli UN Security Council or mazé búthe fáisala goijjé dé íbar mazé honó ekkán dece búthor muhálef nogoríle yó Russia de China torfóttun bút node dé héndilla tákile yó ehónor thaimor mazé mumkin Gazare torki goríbolla de Gaza mazé international force ókkol foóñsaiyóna mumkin torki gorí wafes bañdí zaibolla buli UN Security Council or fáisalare razi robbodor sáte kamiyabi óiye dé híyanor fúañti. Héndilla Amerikar President Donald Trump or torfóttun Korean corotor uore Gazare torki gorí bañdí zaibolla de, héndilla Hamas hóde dhai íbare hátiyar notáibolla de, Hamas hóde dhai íba Gaza mazé notákibolla de, Gaza hóde yián Folostinor state or bútore hókumot boni aibolla buli US President Donald Trump or Korean coror bútore asé dé híyanor fúañti. Héndilla mumkin Hamase dhaiye hátiyar ókkol noféladde óile, hátiyar hótom nogorédde óile mumkin mamala hín Israelor hókumotor military hátor mazé foóñsi zaibo dé héndilla asé dé híyanor fúañti. Ehónor thaimor mazé Gazare wafes torki gorónor mazé becá-becí bitur dec ókkole razi robbot óiye, mumkin héndilla becá-becí dec ókkolor force ókkol héndilla Gaza mazé diyóna torki gorí zaibor asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé UN report. China President Xi Jinping or hókumote de Bormar Military Council or Election Commission or zimmadar loiyóna mocora goijjé dé íbar mazé China hókumote Bormar bútore decór radar president or bút gorí zaibo buli hoi elan goijjé dé tin part or uore mumkin héndilla Chinaye becá-becí modot goríbo. Ar mumkin decór bútore democracy de decótte saáde héndilla kanun loiyóna military bút gorí zaibo hóde híyanor uore Bormar military bútore decótte ókkole yó becá-becí fosón gorér buli yó Chainar hókumotore hoiyé dé híyanor fúañti. Ehónor thaimor mazé China de Bormar military loi bútijja taallukot rakí becá-becí decóre torki gorónor de business or uore de furafuri bútore Chinaye bol diyóna gorádde híyanot military bút íbar mazé ziti aiyé dé óile decóttar uore becá-becí luksan de aró perecani hálotor mazé mukabela gorí za foribó dé endilla Bormar siyasi dhai de insaniyotor hókor dhai ókkole sinta goré ar sairottor hottún Bormar íbare mani noloibolla yó becá-becí hosór bondé diyó asé. Yián óiye dé China Myanmar report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor soóya, foóñsoya, like, comment, share goróya, hóborolla entezar goróya, Arkan Time ore subscribe goróya, onorá beggúnore Arkan Time Media team or torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.